Гагра араион Чагрыԥшь ақыҭан инхоит 27 ҭӡы. Урҭ зегьы рхы иадырхәоз афымцалашара амчхра кәаданы иҟан акыр аамҭа. Араҟа игылаз атрансформатор ашәхьан. Уи ацынхәрас ааигәа Амшын Еиқәафымцамч аусзуҩцәа аҿыц ықәдыргылеит. 15 мшы раԥхьа идыргылаз атрансформатор амчхра ахаҭабзиара шыҳараку анхацәа агәра диргеит Амшын Еиқәафымцамч аиҳабы Аслан Басариа. Убасгьы иҳәеит ари атрансформатор аҟынтәи алашара зауло анхацәа рхыԥхьаӡара маҷк иацларгьы, ацәаҳәақәа рыцҵара шаҭахымхо, уи амчхара зегьы ишрызхо. Лӡаа ақыҭаҟны акәзар, афымца цәаҳәақәа мҩанызго ашьаҟақәа рыԥсахра нап аркуп. 10 километрак рҟынӡа афымца цәаҳәақәа рыԥсахраан ауааԥсыра лашарада иаанырмыжьит. Ажәытә макьана аус аулоит аҿыц хдыркәшаанӡа. Анаҩс аусурақәа ианрылгалак ашьҭахь ацәаҳәа ҿыцқәа рахь ииагахоит. Иахьа аус ахьымҩаԥаҳго Лӡаа ақыҭа ахьӡуп. Ашьаҟақәа ҿыцқәа ҳаргылт, 40 раҟара ыҟоуп. Ажәытә ашьаҟақәа, абарҭ аус зегьы анаҳаргӡалак, ажәытә ашьаҟақәа ықәаҳгоит. Аус иманшәаланы имҩаԥысуеит, хәымш раҟара аус аура ҳаҿуп, еиҭах мчыбжьык аҟара ҳадхалоит. Аусурақәа ахьымҩаԥысуа аҭыԥ иазааигәаны инхо ауаа ражәақәа рыла даараӡа еигәырӷьеит рыпроблема иахьахаҵгылаз. Ауаа ирзеиӷьу ҟаҳҵоит ҳәа абри иаԥшьызгаз Анцәа диқәныҳәааит, еиҭаҳцәыныҳәазааит, ирыдныҳәазааит. Ԥшак аасит, инахьхьи астолб, абри астолб жәбо, иандыргыла 62 шықәса иззымамны игылеижьҭеи абанҭ астолбқәа, 70. Адачқәа жит, ашьаҟақәа жит, ԥшак аасит, лашарада ҳтәоуп. Ара аԥсшьацәа аауеит, асасцәа аауеит, хәыҷык иаҳхыччоит, аиаша уҳәар иаҳа еиӷьуп. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, абри иацныҟәо, абри зегьы ҟазҵо Анцәа шәиныҳәалааит, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Бзыԥҭа ақыҭангьы афымцатә шьаҟа ҿыцқәа дыргылеит, атрансформатор уаҩы иахьибаша ииаргеит, аусзуҩцәа рус арманшәаларазы. Уаанӡа аҭыԥантәи анхацәа ирымаз алашара амчхара маҷын, лассы-лассы ицәон, уажәы уи апроблема ӡбоуп. Убас Гәылрыԥшь араион иалсуа Кьалашәыр аӡиас иалагылоуп афымца цәаҳәақәа мҩанызго атрансформатор ду. Арантәи ауп Гәылрыԥшьи Аҟәа араион аиҳараки алашара ахьынтәироуа. Ааигәа аӡиас аӡышьҭрақәа руак атрансформатор иазааигәаӡаны аҭыԥ анылнах, ашьапы аӡы иҵнаӡәӡәаауа иалагеит. Уи иахҟьаны атрансформатор аӡиас иалаҳар алшон, анаҩс аҭыгареи еиҭа иҿыцны ашьақәыргылареи акырӡа иуадаҩхон. Акыр аамҭа ауааԥсырагьы афымца лашарада иаанхар алшон. Убри аҟнытә Амшын Еиқәафымцамч ахаҭарнакцәа иаарласны ари аус аҭыԥ ақәҵара рҽазыркит. Уажәы аӡышьҭра аԥсахра иаҿуп, ииаргоит егьи аганахь, идырӷәӷәоит атрансформатор аӡы уаҳа иаԥырхагамхарц. Гәылрыԥшь араион Маҷара ақыҭаҿгьы ари аҩыза апроблема ыҟоуп. Аҟәара иазааигәаны игылоу атрансформатор иоунашьҭуеит 110 киловольт. Уи ашьапы аӡы аԥырхагамхарц азы идырӷәӷәахьан мчыбжьык аԥхьа. Аха иҵегь иҟаҵатәу маҷым. Рус аҵыхәанӡа инаргарц азы бетонла иҭадырҭәароуп. Иааидкылан иугозар, Амшын Еиқәафымцамч аусзуҩцәа иахьазы Аԥсны араионқәа зегьы рҿы иааиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа мҩаԥыргоит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.